Kani gadega Pati CCTV, bat fidang pek yaki kubor baman kasni. Hadin bana kaliang UMLA ka South Chelong constituency, uba Sanbor Shulai, ula Punchai, hakinong pathai kubor, halor ka RTI ke balapan ruba bandri ku parwalang, badong ru ba kilong kami kiba ula ay ki skim ki degi badong. Hanne ka sengipat ka arpnyo teri unai wieng, kilong kami kiba uba Sanbor Shulai ula Punpau kerteng, kilawan cakmat ban Punchai pajba bakim de kilong kami ki badong. Kumbala ong ruba Sanbor Shulai, Henry kila keno kala ba udai uba Sanbor Shulai hi ubadong, namarula thongkam daki khona jang hapo assembly. Kini kilong kami ki kentop ya kakong Victoria Marbanyang mar kakong Driona Pasa di basong basa halaban cancer stress bat habaya keren berkinong pathai kubor hasilong press club kilai tu bau ba Sanbor Shulai ula khot hi yaki banwan shemi kini ki scheme da ka baong bau la ai sobha sikha jong u yaki bat kilong ro ba kim pediang yakani ka jingong jong ba Sanbor Shulai ba kilong ki brio ki badong namar ka kta yak jing sngo jong ki badru yak yang kasam nalor kani kini kilong kami kilapan paru bakim dai ki badong hendrai ki babet babyang bakila kanoru bakat kum ka RTI lalam bau ba Sanbor Shulai ula thongkam ki sangot ki khon na jong konthop ki khon persa po Meghalaya Legislative Assembly ki bakan thop yo ba Riki Shulai ubadai ru MDC bamenta ubatrei hakta por kum upian hendrai hakatin shisha ni thoi pi ni thole pa ni skim ko badok hendrai khot hi mai pa epit hi mai ambangan ai ka skim ka ba Chipang yung gade MLA scheme, chipang yung gade ka birthday gift, chipang yung Christmas gift, chipang yung gade ka New Year gift. Tengi bade hati puan mimpan dan dintip bagi bak Sanbor inong kumni tengi ni election. Yang rapro ya i ban perta ban message SMS kibri ro tawan share mi katiar bagade katiar ba ai na gift jong i. Te hati ladai ba Sanbor ion pami de ki baduk sya butata ne ba i ki baduk nga teman om be ini nga sya ne tu pingam padanang ni ban kren po press ne nga bersih ban kren ba ka ro gila kelilu perlu ba yen sembelai ka ipi kumni uyo hon ne don hon ne batang la de mai MLA kalau ajak tang sam snem isu ong ini ke peman isu la ini ke peman ila MLA itu mencuaro kaki yang mana sudriru ila syok dia kalau guna mentasi itu di Habibah pasak di syok kemudian ni ila rumah ni dimsya ni ni ka ihak pensyade ba nama balai nga on balai ni sawan hanang niru ba imai hile baduk tang i on ade pa jong baduk hante kalai laban hendai ki ko jong i hangle ka pau sai kedang Dawan Pak Riki Shulai MLA umpar risan dengan nega asambili MDC try shim tulak nama hipari nega try limba i produk be ye bani i ai nega RTI tinggal sosai sem bermar ni nama le mai banduk tam idan ketang baktet mangi apa tempo Bishnupur dan South ni ye mak long pering mak apa lasotun temai ibat bro ki khon angot langot tu persa angot bat semana bat ni dan saya di ibu mai tambangi ni kedau tang di bahayin jong i ya diwe ni menurut ban kedau nama bakam dei no hok ni kedau diwe yo bet ka kam ka jam jong ki nang ba ka interest tom jong ki henai kum MLA balarus pa yo tulong arla henai iong bade ba iki khole dok pat itap pangta bo assembly dekani panpau sai kedan bo MLA jong ni udai bo bangsa dawa ikakam dah dawa ikakam bajang assembly jakaban ai ki baduk ki baduk tam hapo lumpari ki bon ba halang sultan kum MDC ki bon ha ki baduk halaban ni rubon ha baduk nei ai ki kun jong yo ba ka constituency jong ka nai tu silong south hana ki kilong kmi ki hikai ki khor barle pan bai dikya bai piknik bai ye katur kalong bakat MLA untha ki kilong kmi jong ni menong ila hikai taki kon bangi le tunjuk hikai mudar ban hikai ki kon balik pan taki MLA ne balik pan pisar le bania piknik ne bania le dikia ne bania le ki fat kumbi keno hapo ki media bi batenten yo hana tenten hana yo bang ngajok be teng nakabut dekhar lada yo ngajok teng nakabut dekhar tu ke MDC pat kepala khasal sedang dia penjak ni kasih nama pok MDC tangki buat kasih kita judan buat dekat. Dan nama kata sisa nganga kuat orang ba kipat ba lagi ni pak kubur ba
iba sonbor ipendis syai pajba ana ngadun mata toy pajba toy dia tip ba iba sonbor ilong iba thar ipa sunsi lejong iba thar ilong brio lejong